Masua, Mallulla, Majella, Mata llaqtanchikpa Awqankichik wawqillaykuna paykuna kaynata riki chay karmuchkanchik rimarininchik nisqan programallanchikwan kunan riki martes 19 noviembre killa wawqillaykuna paykuna. Kay semana kay semana ya ripuchakuqllaña kachkan noviembre killapas apurawllaman parakunapas kunan aviakurun nishuta lukuykamuspañataq nishuta paraykamuspañataq kunanqa aviakurun wawqillaykuna pallaykuna. A ver, ima niwanchiktaq Senami kunan kay punchawpaq Senami Perú Ayacuchoman ima niwanchik, a ver si decimos algo ima nichkantaq, a ver. Del 21 al 23 de noviembre presentan nieve, granizo, agua nieve, lluvia en los Andes nispa nichkan. Yanaqa manas ripukuchkanraqchu kay para wawqillaykuna pallaykuna, ñuqaqa kayna samachaykuspa usyachaykuspas parachaykamunqa loco locochata nichkan, pero astawanqa quizás kay ñuqanchik lawman chayamunqa tumpa tumpata, pero mastaqa kay yunka hawarinata kay Braen nisqanta, chaynallataq riki wak Satipo, wak norte, wak Junín, chaykunata riki kay yunka hawarinata riki para kacharimunqa wawqillaykuna pallaykuna, chaynata nichkan Senami. A ver, esto vamos churaykusunchik, churaykusunchik ya kay hawarinata. Ay, ama menos machurutaqmi kaspan rikukuchkanchu. A ver si hacemos algo pequeñito. Ajá. Kaqay riki wawqillaykuna pallaykuna hawakuchkan riki, kaqlla riki corriykachisunchik. Kayna riki puyu puririchkan wawqillaykuna pallaykuna. Ayacucho kay urachapi kachkan, no? Kay Ayacucho kay urachapi, pero kay Huanta alto lawkuna manachus ñuqanchik lawman kay Vinchos lawmanqa kay uray Huanta law más que nada wak Huanta tupaqnin, chaykunata hasta Huamanguilla hasta Huanta chay wak law yunka lawkuna chaykuna wak Rasuwillka chaykuna para kanqa, lasta kanqa wawqillaykuna pallaykuna astawanqa kay qhawasqanchikmi naqa incluso desde Madre de Dios rikaw, pero kay ceja selva ninchik o selva alta ninkutaq, chayta chayanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Wakla uku lawman, wak yunka uku lawman kayta qhawarichkanchik, wak timpuchkan, yaku timpuchkan ñaña wawqillaykuna pallaykuna, entonces chay kanqa para kay punchawkunapaq nichkanmiki descargas, descargas eléctricas nisqankunapas, pues kay ñuqanchik lawman usyaramunña, usyaramunña. Pero kaypi kachkantaq del 21 entonces kay aviso meteorológico, kay achka kachkan aviso meteorológico, pero kay qhawasqaymi hinaqa kay ñuqanchik lawkunatapas tumpa tumpallataq ipukacharimunqaraq. A ver, kaypi kachkan, sí. Bueno, kaypi 18 al 19, así pues kunankama riki para ripukurqa waka yunka lawman, yunka lawman ripukusqa, pero paqarinmantaq kutiriykamunqa nichkanta, paqarinmantaq kutiriykamunqa nichkanta. Accidente, accidente, con accidente, mamallay mama fotonchiktaqa, kunallan fotonchikta aparamusa, maypichka celular. Manachus necesariochu apamunaq, simplemente conectaykuspa bajaykunanchusmi kachkan. Justo fotota tomamuchkarqani kay accidente tránsito chaymanta, rikaw. Chayta qunqaykullasunchik, kunallan riki chay fotota bajaykullasunchik. Wawqichalay, panchalay. A ver si nos damos tiempitos yachaykullaychik. panikuna celularpi fotota churarullarqani chay mana churarunchikña. Qunqarusqanchik riki qawananchikpaq riki churaykuyta riki kaypi qawachkanchik wawqillakuna accidente de tránsito maypi kay Chunyaq lawpi. Chunyaqpi wawqillakuna panikuna accidente de tránsito carro wakpipas haytarayarusqa waqtanparusqakuna wawqillakuna panillaykuna y chaynata qawachkanchik riki a ver si aquí podemos ver un poco más claro. Kay fotota qawaykusunchik a ver kayta así. Kayta wiñaykachispa qawaykullasunchik pero puntaman aparimunchik chaynata riki ahí está. Ajá, waqayriki camión wawqillakuna puytikurusqa riki ahí están las fotos inéditas foto tomasqanchik. Kay puytikurusqa kay Limaman riq chusmi kay ñawpaqnin ñawpaq kachkan wawqillakuna panillaykuna así pues qipan parabrisas así pues choquen entonces lluqsiq riki kay Ayacucho lawmanta lluqsiq camionchu volquetichu hina puytikurusqa riki wawqillakuna panichallaykuna kay Chunyaq urachallanpi Chunyaq uran chay pampachapi wawqillakuna panillaykuna mana ni waqtapas qaqachu waqtanpalla waqtanparusqa kay camión wawqillakuna panillaykuna kay camión volquete ima riki kay qawachkanchik kay castanta kay castanta kay ladonpi kachkan kay castan kay kaqllaya kay puytikurusqa camión volquete waqa riki entonces kay waqtanparusqa cargantapas bajarachisqakuña gruawan bajachichkanku carganta riki wawqillakuna panillaykuna cargan cargan qipisapallaña riq riq puytikurusqa kay Chunyaq lawman ima horataq kanman karqa a ver qawasqanchikman hina pasamunchik casi 20 para las 6 más o menos 5:30 chay chayta chiki kay accidente pasakunman karqa. Qayna punchawñataq cisterna gas apamuq riki puytikurusqa kay tranca hanay challanpi chay fotota qawarinchikña kunanñataq kay napiña kay Chunyaqpiñataq carro chayna waqtanpakurusqa waqtanpaylla mana puytikunchu mana pakchanpanchu sino waqtanpaylla wawqillaykuna panichallaykuna kaypi kay foto mana riki carro corriptin mana sumaqtachu hurquykurqanchik a ver si podemos un poco de zoom más aquí para poder de visibilizar kaychata mas wiñachaykachisunchik icha chaynapi mas hatunta wiñachiptinchik notakurunman manachus porque tutayakurunqaña ahí está. Kay kaypi claro claro kachkan qipinkunata bajachichkanku kay kayqa riki carro gruañam kasqa sí pues carro gruawanmi qipinkunata hurqumuchkasqaku ima qipiyuqkunaya karqa chay qipinkunata sumaqta qawaykurqanchikchu wawqillakuna panillaykuna kay raya rayachaqa bueno parabrisas nisqa chayta entonces waqaya kay cargayuq camión wak puytikurullasqa kay grúa kay waqtanpiqa ñataq cargankunata bajachichkan carganta bajarachispañataq chiki sayachinqa riki tiyaykarachinqa nisutachu dañakurullarqa simple waqtanpallachu waqtanparullarqa pero imaynanpitaq wak pampachapi waqtanparunman karqa carganchu waklawman atipaykurqa nishuta kurchaykamuspa naykuptin chay nada qiwichaykuptin imaya pasarurqa riki seguramente chofer yachan riki imayna pasakusqan riki wawqillakuna entonces kaypi qurichkanchik waqtanparusqa mana ankatanchu waqtanparusqa waqtanpaylla cunetapas carrochapirqaqa ahí está más claro ahí está más claro pero kayna qawachkanchik kutichaykunchik maschata kaypi no sé imachach churakurunpas ahí está ajá kay pasakurusqa mana placanta sumaqtachu foto tomaykullarqa apurado pero kayta tenemos fotos exclusivas wawqillakuna bien chaynaqa mas rimari mas rimari wawqichallay chaynata Rosa María Palacios paymi riki nin kay ley 32 108 nisqanta aprobakuykunku chaypitaq nichkan riki. politicokunapas chay mana allin rurayninmanta presuyaykunankupaq, amaña uchku wasiman yaykunankupaq nispa. Mana chayllachu, sino kunan aprobaykurunku imatam kay urapi kachkarqa chay. Vamos a ir más abajo, kunan ancha maskayusunchik. A ver, kay kachkan, kay kaypichusmi kachkan chay Congreso de aprobakusqanku, no sé si es esto, vamos a buscar un ratito. Ah, esto no es. Congreso aprobasqan sasa maskaychu recuerdo. A ver, vamos a buscar ese del Congreso. Kay kaypi listollataña dejarqani, no que chaqwaruni kikinñataqma. Chaqwaruni. A ver, no está, ¿no? No está. Bueno, chayllapiña karuchun. A ver, a ver, a ver. Manam karusqachu. Bueno, a ver si buscamos un poquito más. Nada. Bien, entonces mana kanchu churarullani. Bien, entonces nichkarqanchik riki kay Congreso aprobakuykun riki imata astawanqa riki manaña uchku wasipi tiyananpaq riki chay politicokuna riki salvakuchkanku. Mana chayllachu, sino justo chayta maskachkarani riki. Imam pasakunqa de que sichum chay proyecto leypim kachkan sichun kay congresistakuna politiconchikkuna presidente kaspa mayqin kaspapas congresistakuna kaspapas corrupción riki huchallikurunqaku, qullqita suwakurunqaku y chaymanta investigachikunqa hinaptinqa imas pasakunqa ñuqanchik pagananchik chay chaninta abogadota pagananchik chaynatas leyta aprobakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna kay Congreso de la República. O sea, paykuna kaynam nisunchik rikaw paykuna suwarukunqaku rikaw qullqita riki chay corrupción nisqanta. Kaymi kasqa, sino queqa huk fotowan kaptinchik pantalón. Ahí está. Ya hemos encontrado la información kasuwachkantaqchu video, pues ahí está, kaypi Congreso peruano nos aprobaykuron, pagarán abogados de dueños de partidos a través de financiamiento público. Kaypi kaynata nichkan wawqillaykuna. Nichkarqanchik congresistakuna, politiconchikkuna como Keiko Fujimori o Vladimir Cerrón o pipas huchallikurunqa hinaptinqa por corrupción, por imamantapas yarikaw nimanchik qullqinchikta suwakuruchunku. Ya qullqinchikta suwakurunku hinaptinsi chay qullqinchik suwakurusqankumanta ñuqanchik pagasunchik abogadonta. Chay abogado ninqa que bueno, ñuqa riki defendisaq kay mamachata o taytachata, ari qullqitami Perumanta suwarusqa, pero qamkuna sueldonta pagawanaykichik kay politiconchik defendinanchikpaq. ¿Qué tal? Gracias, wawqillaykuna pallaykuna chaykaman chayaykuchkan, chaymi kay kayta rurachkan riki kay Rospigliosi, Fernando Rospigliosi, Comisión de Constitución, paymi chay leyta riki rurachichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa pay nichkan fondos públicos nisqawan pagachun abogadokunata, abogado de líderes, directivos, representantes, voceros de partidos, como Vladimir Cerrón, como Keiko Fujimori, como un Sagasti, un Merino, un pipas ya, un Ollanta, un Toledo. Paykuna riki qullqinkuwan kunan pagachkanku abogadota. Pero kay proyecto leyta desde Comisión Constitución ruwachkanku dictamen nisqanta ña aprobaronkuña. Paykuna o mayqinpas yarika, mayqin liderpas acusachikunqaku por corrupción, o sea kay Perú llaqtanchikta chaqwasqankumanta, mana allin ruwasqankumanta, qullqinchik suwakusqankumanta, chay corrupción ruwasqankumanta, imanchikkunapas rantikusqanmanta musyarachikunqaku hinaspa acusachikunqaku hinaptin imam pasakunqa ñuqanchiksi pagasunchik abogadonta ñuqanchikta suwawachkaptinchikpas llaqta runata afectachkaptinpas wawqillaykuna chaytan kunan esoqa entendiykunchikchusmi aw chay terminochankunata sumaqta entendinanchik chaynata nichkan wawqillaykuna panaykuna kay kay dictamen. Entonces mana chayqa allinchu riki wawqillaykuna imaynama kikinkuchik riki chay abogadonkunataqa pagakunmanku hinata ñuqanchikta suwaruwanchik ñuqanchikta afecta llaqta runata afecta y llaqta runa defendinanchik paykunata llaqta runa afectasqanmanta manam chayqa wawqillaykuna pallaykuna ñuqallaymantaqa allinpunichuqaya. Pero chaymanya kay congreso yaykurun wawqillaykuna pallaykuna. Chayruraqmi kay congresoman yaykurun kay wiraquchakuna kay fujimorismo derecha, izquierda llapankuña kunanqa leykunata rurakuchkanku kikinku favorllankupi kay llaqta runata qipanchakuykuspa. Ay huk rimayta uyachkarqani justo abogado en Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqanpi defendiqninchikta nichkarqani o nichkarqa riki pay kaynata nispa. Kay Perú suyupi wawqillaykuna panaykuna kay politiconchikkuna llaqtata qipancharun. Leyta ruwakuchkanku paykunallapaq chay delincuentekunapaq. Y de paso kunanqa kay Comisión Constitución leyta aprobachkanku de que paykuna jefekuna musyarachikunqaku chay mana allin rurayninkuman hinaspaqa denunciasqa kanqaku pero ichaqa pim paganqa abogadonta ñuqanchik ñuqanchik pagasunchik. Y mana chay allinchu riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi kay huknin rimayta uyarichkarqanchik rikaw especialistas de Comisión Interamericana de Derechos Humanos nisqanpi Perupiqa chaynatam rurachkanku nispa. O sea, corruptokunapaqmi leyta, chay mana allinkunata delincuentekunapaqmi leyta ruwakuykunku. Y justo kayman chayta munachkanchik. Huk llaqta manamiki autoridadnin kaptillanchu existen, mana. Aunque mana autoridadniyuqpas llaqtaqa llaqtam. Y llaqta runamiki qamyakunanqa riki llaqtanchik nanaykachikunqa nispa llaqtam akllan. Mana llaqta mana llaqta kaptinqa chay autoridadkuna mana kanmanchu. Sería en vano, pues imapaqta nisunchik ya purun chakra, purun chakra. Chaypi yachachun huk runa y pay chay purun chakrapi nombrakuykuchun ñuqam kani presidente o alcalde o regidor o gobernador. Chay purun chakrapi y purun chakrapiqa pima wawqillaykuna pallaykuna imataña haykataña ruraptinpas niptinpas kamachikuptinpas ruranqa kasunqa. Piwanma servichikunqa. Absurdo pues wawqillaykuna pallaykuna icha manachu purun chakrapi purunpi chunniqpi autoridad imapaqtaq servikunman alcalde kaspa presidente de la república kaspa ima autoridadña kaspa policiaña kaspapas juez fiscalña kaspapas llaqtapaqmiki chayqa sirven manamiki purunpi chunniqpi hatus runa chaypi munasqanta ruwakuspan chay munaychakunanpaqchu rikaw chay imapaq sirven kikillan sapallan chaypi tiyanqa muyukachanqa yo soy presidente, yo soy papa, yo soy imaña sutiwan sutinchakuspapas. Autoridadninchikkunaqa llaqtapimiki, distritopi, comunidad campesinapi, anexopi, kay provinciapi tukuy rikchaq autoridadninchikkunaqa riki wawqillaykuna pallaykuna, presidente comunalman qallaykuspa, representante del gobierno, tenientes gobernadores, alcaldes, alcaldes centros poblados, presidentes comunal, y kay Huamangapi alcaldes provinciales, autoridadkunapas, policiakuna, defensor del pueblo, a nivel regional, a nivel nacional. Llaqtarayku existen, entonces mana llaqta existiptinqa mana paykuna existinmanchu. O existispapas mana imapaqpas servikunmanchu chay cargonku. Hinaptinqa llaqtam wawqillaykuna ancha anchata servikun chaynata chay uyachkarqani chay político rimaqta ante la Corte Interamericana de Derechos Humanos. ¿Ah? Sin el pueblo, los políticos no sirven de nada. Las autoridades no sirven de nada. Achu nichkanchik chay tupachispa Purun llaqtapi, Purun llaq, Purunpiqa manam llaqtaqa kanchu. Purunpi wasichakuruspa llaqtayaruspa sapallan llaqtayaruspa sapallan chunniqpi mana pipa kananpi sapallan ima autoridadtaña kikillan nombrakuykuspapas a ver imapaqtaq chay sirvinman. Manam imapaq servinchu, pero llaqtapiqa servikun kamachikun necesidadninkunata qawan, aw obrakunata ruran, aw llaqtata mejoran, aw chaynamiki. Entonces llaqtawanmi existen kay autoridadkuna, mana llaqtawanqa mana. Y pero imaynanpitaq kunanqa leykunata rurakuchkanku kikillankupaq, sapallankupaq, wayqallankupaq, ultullankupaq, uytullankupaq. Ultullankupaq nichkani chay kikinkupaqyá, wayqachankupaq, ultuchankupaq. Ah, y uytunkupaq, uytun buchinku ima. Taqinku. Y allinta ñuqatapas yuyaymanarichiwan wawqillaykuna panikuna. Ñuqanchikmi nanachinakunanchik rikaw. Pi mayña imataña haykaytaña rurawaptinchikpas ñuqanchikmi nanachinakunanchik. A veces mana nanachinakunchikchu, pim munaqlla nanachikuyta munan y chulla iskay kimsataqa mana kasukachanchu rikaw. Kay hayninpa chay APEC kachkaptin lliwcha runa, peruano runa pawarispa qawachikunman karqa, uf, ni APECpis kanmanchu karqa. Pero APECpipas ya huk iskay rikaw grupo grupo puririnku, muyurinku, pasearinku, protestarinku. Y mana ancha sintisqachu, aunque tumpachata kay sintichikurqa kay APEC, prensa extranjera chaykunata qawachirqa rikaw tumpachata. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, este amaya kay wiraquchakuna kay politiconchikkuna yanqachawasanchikchu llaqtaman. Chaymi llaqta runa rikchayuspanchik defendinanchik kay derechonchikta, llaqtanchikta. Tukuy imanchik kaqkunata defendinanchik como llaqta runa riku wawqillaykuna, panichallaykuna, mari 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 mari. Kay Harvey Colchado chayñataq riki pay casta masinkunata miki mama presidenta usurpadora ña ripuyña nispaña nichkan rikaw chaynata riki leyta ruwakaykaramunku. Vamos a dar de baja un grupo de policías nispa riki. Chay ukupi kachkan kay Harvey Colchado. En realidad payta qarquyta munaspay chaytaqa rurachkanku riki, pero de paso wakiqkunatawan hatarichishanqaku riki. Chay riki kay tayta Harvey paytaqa incluso kunanqa callepim purichichkanku, ya es policía de tránsito ya. Callechapiña manaña huk lawpiñachu. Tayta Castillowanqa maqta qari qarillañami hasta palaciokunatapas taqwichakusparaq payqa imañama karqa ñapas ñapas rikaw kay fujimorismo y chay llapa grupos poderosos paykuna atiyta quykuptin mama fiscal Patricia Benavides atiyta quykuptin ñapas ñapallan imañama payqa karqa haykañama payqa karqa qarichallaña tayta Castillotapas carajiyasparaq. Ay, kunan yachayta ruwachun, kunan kikinta waqachichkanku. Pero pay riki presentakurun kay Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqanman ama bajata jurachikunanpaq, porque bajata jurachikunqaku, qarqurachikunqa mana trabajon kanqañachu, carpinteropi, zapateropi, cargadorpi llamkapakunqa riki kay Harvey Colchado, ama chayta ruwananpaq kunan como mientras policía kaspaqa rikaw sueldochayuqraq, propinachayuqraq y chaymanta mikun riki estadollaman ñuqallanchikwan mikun rikaw. Entonces chaysi mana qarquchikuyta munachkanchu riki. Mana chay tarde baja nichkan, mana chayta ruwanankuta munachkanchu. Kunanqa Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqanman presentakurun wawqillay panillay. Imaynapim kay qarqurachikun chay cargonmanta mama Boluartepa chay wasinta taqwichakusqanmantami kaw. Como tayta Castillota munasqanta ruwarqa, palaciokunata rispa, kutirispa kutirispa taqwichakurqa. Chaynata pensarqa Boluartewanpas rikaw. Boluarteqa kutirikun rikaw, como Boluarteta hapichkan llapa Congreso chay atiysapakuna rikaw. Y paytaq mana kay Harvey Colchado ima ruwaytapas atinchu, más bien kikinta qaryarunku rikaw. Kunanqa simple policía de tránsito o policía de la calle nisunchu. Chaka ukukunapiñas muyukachachkan kay policianchik. Manaña oficinistañachu, mana jefeñachu. Jefe kaspa riki alayrichalla karqa, payqa imañamá karqa. Ah, chaynam kay pachapiqa imapas muyuqlla wawqillaykuna pallaykuna kunanchik atiypi kachkanki paqarin minchaqa ya paqway qipapi rikurin o kunanchik paqway qipapi rikurichkanki chayqa iskay kimsa punchawmantaqa o killamanta watamanta tiempo pasaq hinaqa ya quizás puntapiraqpas ah, chaymi ninku riki. El mundo da vueltas kay pachapi llapa imakunapas muyulla muyun wawqillaykuna pallaykuna imaynam sapa punchaw temprano achkiykaramun inti qispiykaramun hinas chawpiya tardeykamun hinas chinkaykun hinaspa paqarinpas kutimunqamiki minchapas kutimunqami sapa punchaw wawqillaykuna y chaypam sutin riki el mundo da vueltas muyuylla muyun imapas kunan pitapas maytapas imatapas ruwarunki paqarin minchaqa chaymi chay kutiriykamusunki kikikiman o pipapas maypapas contranpi imatapas haykatapas pinsarunki aw kay runa kayna wakna nispa ya chaymantaqa chay kikillaykitam kutiriykamuspan riki chayqa atakarusunki chaymi riki wawqillaykuna pallaykuna altoman tuqay altomantaqa kikiykipa uyallaykimanmi chay tuqawniki wichiykamunqa o rumita chuqay altoman chaypis kikiyki umaykiman wichiramunqa chaysi mana riki chuqanachu wawqillaykuna pallaykuna mana tuqpinataqchu tuqpinki makikiwan ampaymi nispa kimsawan kikillayki tuqpikuchkanki hukchallawan tuqpichkanki chay tuqpisqaykita ah hinaspaqa kikillayki acusakuchkanki así que mucho cuidado wawqillaykuna pallaykuna. Kay programapiqa simplemente imapas willakuykunallatam chiqapchachkan ñawinchachkanchik manam pitapas maytapas acusachkanchikchu chaytapas yachallanchiktaq wawqillaykuna panillaykunatapas caso de Harvey Colchado kunan Corte Interamericanamanña presentakuchkan imapi kay tukurunqa wawqillaykuna pallaykuna ma rimari riki ay kay mama Boluarte wawqillaykuna pallaykuna kay APECta riki ruwaykun con bombos platillos presidentekuna chaskiykun kusikuywan mientras hawapi karqa protesta chay tukurun kunanqa kay datum wawqillaykuna pallaykuna kay encuesta nisqanta rikuriykachimun chaypis kunanqa publicaykaramun 3% de aprobación ¿ah? Solamente 94% lla aprobanku 94 más 3 son 97 97 kaptin kimsa puntucharaq puchun ¿ah? 97, 98, 99, 100 chay kimsa puntuchañataq mana yachanchu riki están indecisos no sabe no opina. Mana imapas haykapas qukuq riki chay kimsacha kachkan kimsa sapa pachakmanta kimsa runa sapa pachakmantas kimsa runachallaña nichkan riki allintam Boluarte ruwachkan nispa sapa pachakmanta kimsachallaña más bajo de aprobación chayta prensa extranjerapas publicaykurqa wawqillaykuna pallaykuna pero chaytataq nichkan sapa encuestam kan hasta 2, 2 más de 2% chay este error. Mana exactocha exactochachu siempre iskay tupu puntan o iskay tupu qipan riki hinaptin chay tupunaykachinki hinaptinqa sichun iskay punto qipa kaptinqa menos del 1% de aprueba sapa pachakmanta huk umanapas ari nin kay mama Boluartita chay base de datos chaykuna qhawarisqaman hinaqa wawqillaykuna pallaykuna porque kanmi chay margen de error manamiki imapas kay encuesta ruraypiqa 100% chu ari kay estadística nisqankunata riki estudiante kaspaqa universidad kaspaqa riki wawqillaykuna ruwaqmi kanchik ama pachata waqaykurqanchik sufriykurqanchik estadística ruraypi pero hemos aprendido también. Pero sufriykunki pero chay sufrimientowan yachaykuranchik entonces conocemos estas cosas. Mana claro quizás economista kaykunataqa masta qhawarin chaylla riki chay profesión porque es economía pues no masta estudianku paykunaqa riki estadística 1, 2, 3 haykakamaraq ñuqallayqa hasta iskaykamallachus apani tawakamachukupas qunqarunchik pero paykuna masta estudianku kaykunata riki kay partekunata pero más economía nisqanta qullqita qhawarin paykuna mientras kay encuestañataqmi kay parte de estadística wawqillaykuna pallaykuna estadística sapaqmi chay informática chay computación informática chay wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, hablando de estadística, hay que sacar pues los porcentajes, hay que sacar la media, hay que sacar los margen de error. Chaykunata hurqunanchik. Entonces, chayninkunata tupuykunki hinaptinqa 0% de aprobación mama Boluarte. A 0%. Chaynata analistakuna nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Mama Boluarte tiene hasta 0% aprobación. Y pay, pero chaymanta ima nintaq ministro wawqillaykuna ministro nichkan Eso es mentira. Nichkan kay ministro Morgan wawqillaykuna pallaykuna. Mama Boluarteqa kay mana encuestapiqa allintaqa lluqsichkanchu por culpa de los de los demás. Kay gobiernopa contranpi kaqkunamiki huchayuq mama Boluarte aprobasqa kana. Ay wawqillaykuna pallaykuna kaywan asinchik kayna defendikuyta munaspaqa maqtachata defendikunku rikaw. Tikrampaspa rikaw muyuchispa qiwispa wawqillaykuna pallaykuna. Mana kaqkunataña riki wawqillaykuna pallaykuna paykuna riki rimallanku upakunataqa creeykachisunchik nispachik pinsallanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Simplemente fácil yuyay manarinalla riki wawqillaykuna pallaykuna yuyay manarinalla chayqa riki sasa sasa pinsaychu uma sapa kaychu no simplemente yuyay manarina facilla kaypiqa wawqillaykuna pallaykuna. Pitaq por ejemplo kay Qhali Warma mama Boluarte ministra Mides ministra chay Qhali Warma piñataq chay riki riqsinakusqan kachkarqa chay fichakuna caballo aychata warmanchikman mikuchisqa hasta kunan punchawkunakama. Tinqa chay Nacho chay sector que ha perdido el poder o kay gobiernopa contranpi kaqchu nirqa oy mama Boluarte chay caballo aychata warmakunaman mikuchiy nispa manamiki. Entonces simplemente facilla chayqa riki chay llulla rimasqanku mana allin terminonkuna rimasqanku haypaykuyqa simple lógica wawqillaykuna pallaykuna. Chayta kunan sutinchanku lógica matemática, el poder del pensamiento, ¿no? Pero mediante la matemática, mediante la estadística wawqillaykuna pallaykuna. Ministro de Educación nichkan riki manam Boluartechu huchayuqqa chay baja aprobación no, sino chay kay gobiernopa contranpi kaqkunan huchayuqqa nispa. O sea kay gobiernopa contranpi kaqkuna chay encuestadora ninku ay como kachkaniku contranpi por lo tanto desaprobaykuy nispa. Tampoco wawqillaykuna mana aceptankuchu wawqillaykuna pallaykuna paykuna manaña llaqtapa munasqan kasqankutapas. El más bajo, o sea, pitañataq gobernachkan. Todo mana paykuna munaqllantaña gobernachkan. Total en contra. Chay 0.1% chikachkan como el Huayqui Oscorima, wakiqkuna, riki otros huayquis del gobierno regionales, alcaldes. Mama gobierno riki como gobierno kachka presupuesto rayku riki waykaqchankuna, asuykuqkuna, arrimakuqkuna, chay chaychakuna kachka riki chay 0% ukupi riki o 1% ukupi o chay 3% ukupi. Chaymi fácil wawqillaykuna pallaykuna chaykuna qhawariy. Bueno, maskunata rimarisunchik porque mana chayllachu rimariyqa, achka achka rimariyninchik siempre achkata qhipikuykuspa ñuqa chayarimuni rikaw. Kay kay caso de Qhali Warma wawqillaykuna pallaykuna kay programapim rimarirqan chayta chaykuna lliwchaña chaymanta rimakus pero más rikurimuchkan a medida pasachkan punchawkuna chaypasqa nirqanchik kay Qhali Warma kaqlla repetispa anki ña rimarqanchik pero kaqlla yuyaymanaykusunchik. Mama Boluarte Tayta Castillo presidente kachkaptin karqa ministra de Ministerio de Inclusión y Desarrollo Social. Chay Ministerio de Desarrollo e Inclusión Socialmanmi pertenecen kay Qhali Warma. Kay Qhali Warmam mikuyta qun warmanchikkunaman, estudiaq warmanchikkunaman, kay Vincho llaqtapi, Sucre llaqtapi, kay a nivel Perú, a nivel región Ayacucho, lliw suyupi riki yachasqanchik hina, a ver, instituciones educativas a nivel inicial, primaria, secundaria, chaskinku chay mikuyta y chay mikuyta riki qaranku warmanchikkunaman. Chay, fácil, un resumen, chayta ruraykamunchik. Ya. Entonces, chay mama Boluarte ministra kachkaptinraq kay qhali warma warmanchikkunaman mikuchisqa imata caballo aychata vaca aycham nispa. Chayta tariykurqaku Punupi wawqillaykuna pariykuna, Puno lawpi. Pero a medida kay pasan kay denunciakuna rika puririchkan huk lawkunapipas, ichapas wak Punupi tarirunku, icha kay lawpipas chayna, porque imaynapin chayta tarirunku mana solamente caballo aychallatachu vaca aycham nispa mikuchisqa warmanchik, sino queqa malograsqakunatapas, hongueados. achkaq chay intoxicakurun, chay intoxicakururqaku riki aw chay huk colegiopi Punulapi chayña qatipaykunku imaynanpi intoxicakurunku nispa anchaypi hayparun caballo aycha kasqanta y chaypiraq chayraq chay huk trabajador denunciakamun. Ñuqaqa denunciarqani atin mana kasuwarqakuchu. Caballo aychata mikuchichkan. Anchaymi chay intoxicación nispa pruebawan kachkan wawqillaykuna chaykuna rikaw chay denuncia presentaq pruebakuna presentasqa, pero imataq pasakurqa chay empresa Frigoinca rantirunman kasqa trabajadorkunata rikaw hinaspan imapas kan hinaptinqa chay trabajadorkuna oy Frigoinca ñam cuenta tukurunku hamunqaku inspecciona hamunqaku supervisaq tal día nispa willaykuq. Chay punchawpaqsi sumaqchata suyachiqku sumaq limpuy limpuychata. Chay punchawqa conservachkanku sa na caballo este vaca aychakunata, wallpa aychakunata, este pescado aychachakunata. Ay, qhawarina, qué bonito, ah. Chay na supervisión pasaron hinaptinqa caballo aycha. Oh, naymanñataq yaykukuykuqku chay atún ruwaymanñataq, atún ninchik porque atunqa rikuq challwa no. Chay conserva rurayman, chay chay sumaq término rimasqa. Chay conservata ruwayta qallakuykunku, chay inspección, chay supervisión pasaron hinaptinqa kaqlla caballo aychawan. Tinqa soplonninku kasqa chay ministeriokunapi. Aw, siempre quejakuna karqa riki, aw, quejakuna karqa kay caballo aychata mikusqa caballo hinaptinsi, a ver ciertochu nispa riqku. Como rantisqa kachkan chay llapa umnakuna llapa chaypi funcionarios y funcionarios willaykuq riki, tal día hamusunkichik inspección kay denunciam kachkan. Y chay punchawpas suyaqku suma sumaq limpuy limpuy suma sumaq chay llapa imapas imam kaq ima ya kaypiqa ima ninkichik caballo aycha may, a ver caballo aycha may tarinkichik, pero chay puntantaqa limpiarunku riki, chay aviarunku huk lawman riki, llapanchik chay llapa caballo aycha chinkachiysi siqaykarachik huk lawman riki, chaypiq tariqku solamente chay allin conservakunallataña. Pasaron, ya, chay llapa apasqaykichikta lliw distribuymuychik qhali warmaman. Kaqlla, kaqlla ruraqku. Kimsa wata desde mama Boluarte yaykusqanmanta chay kay caballo aychata mikuchisqa warmanchikkunaman wawqillaykuna pallaykuna. Chaychum kanqa 5, 10, 20, 50% aprobación mama Boluarte? Pipataq mana warman kanchu, lliw runapam kan warman, hatun runapaqqa. Warmikuna lliw wawachayuqkama. Aunque machu payaña kaspapas wawanku karqamika alguna vez. Entonces chaychu mana wawqillaykuna pallaykuna llaqta runa decepcionakuspa ninman kay Boluarteta manam caballo aychata imapaq warmayku mikuchirqanki, no, 0% de aprobación nispa. Claro que sí, wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi riki, Conservas daban a los estudiantes, no eran carne de res, era de caballo. Kimsa wataña chay mikuchirqa nichkan chay qhali warma. May llaqtakunapi, may llaqtakunapin tarirunku, porque qallaykamurqa Punulawan rikaw. Kunanqa chay caballo aychatas tarirunku, chay qhali warmapata La Libertad, Ancash, Cajamarca, Huánuco, San Martín, Lambayeque nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna. Mana Ayacucho chay listapichu kachkan, pero Ayacuchopipas ña tarirunkuña kunan chaytas ñawinchasunchik. ¿Ah? Chay kay mama Noemí Alvarado Llanos, chayqa nichkanchik sutinwan apellidunwan, pay denunciakusqaña chay fichakunamantaraq fotokunawan, videokunawan, papelkunawan, pruebakunawan, porque paykuna analizaqku riki chay chaynakuna muestrakunata rikaw hinaspa tarirqaku caballo aychata hinaspa oy caballo aychami nispa denunciarqa. Y chay denunciasqanmanta kay mama Noemita rikaw qipanchaqku. Y chay denunciasqanwan riytaqa riq autoridadkuna, a ver, qhawaramusunchik. Limpiochata tariqku, imam kaqchata tariqku, porque chay soplonkuna riki willaykuqña, ya tal punchawmi hamunqaku, o kay kay semanata cualquier momento chayaramunqaku inspección. Ah, entonces limpiarusunchik caballo aychata, chinkarachisunchik caballo aychata, chinkarachiqku. Chay chay vecinopa wasinmanpas montoymaruqkuchik, hasta chay inspección pasanankama. Inspección rin, mana allintaq imatapas tarinchu, todo ordenchanpi kachkan. Chaynata nin kay mama Noemí Alvarado Llanos, testigo del caso de presunta corrupción de Jali Warma, chaysi ña denunciaman kasqa empresa Frigoinca nisqanta. Desde el 2021, hayka watapiña kachkanchik kunan 2024, a ver, wawqillaykuna payku 2021, 22, 23, 24, son prácticamente 4 años, mana 3 años ya nichkan kay publicación tawa wata, porque 25, 26, que ripuchakunqaña kay gobierno. ¿Qué tal wawqichallaykuna panchallaykuna hasta warmanchikkunata mikuchin caballo aychata kay gobierno, kay mama Boluarte, porque Boluarte ministra kasparaq chayta qallarichirqa. Y presidenciaman yaykurun hinaptinqa kusisqaña kay qhali warma rantirqa chay caballo aychata y kay empresa Frigoincapas kusisqaña rantikurqa kaqaya. Patronanchikqa kay caballo aycha rantiqninchik kunan presidentaña, hay que apoyarle. Apoyar wawqillaykuna panillaykuna. ¿Qué tal wawqillaykuna panillaykuna? Qarachanpiqa chay churachaykuqku rikuyqa vaca aychacham nisparaq, ukunñataq kasqa caballo aycha. ¿Qué tal? Gracias wawqichallaykuna panichallaykuna. Aqay nichkanraq wawqillaykuna panillaykuna según esa denuncia. Chay conserva sutin kachkan Don Simón wawqillaykuna panillaykuna. Chaypis apanma chay ukunpis kanman kasqa chay caballo aycha. Maymantaraq apamurqaku chay aychata desde el camal de Huancayo, Huancayumantaraq apasqaku chay caballota rantiykuspa seguramente mayku kay Ayacucho, may norte law maykunamantachiki apaqku ri caballota rantiykuspa rikaw chaypaq. Y camal Huancayupi nakaruqku y chaytañataq apaqku kay Frigoincaman, chay Frigoincañataq chaskiq chay caballo aychata hinaspa conservata ruwaqku baratollapi rantikuq. Haykataq kachkan kilo aycha nisunchik ya, son 10 solesllaña kachun al por mayor. 10 solesllaña kachun. 8 solesllaña kachun al por mayor. Al por mayor ñarikaw. Y caballo aychataq haykawan rantiq 5 solesllawan. O 4 solesllawan. O 3 solesllawan. No sé haykawan rantiq ñuqa. Más o menos chayna nichkanchik la mitad, menos de la mitad rantiq. Hinaspa haykasutaq kana qullqita luquchukuqku riki wawqillaykuna panillaykuna warmanchikta caballo aychawan riki mikuchispa. Kay mama Noemí pim kasqa empleada de confianza de Nilo Burga, dueño de Frigo Inca, wawqillaykuna panillaykuna. Frigo Incapi llamkapakuq, pay rikurqa, pay qawarqa, ñawin hinaspa rabiaspan imaynamá kay empresa wawaypas estudiaspa chay aychatapas mikupakuchkanpas, ¿cómo va a ser posible? Fotokunawan, videokunawan denunciakurqa chay caballopa chay umankunatapas fotokunata tomarqa kaqay caballopa umankuna, kaqay aychankuna kay manam kay aycha vaca aychachu caballo aycha kaqay sutilla sayaynin sutilla kaqaya nisparaq wawqillaykuna kasuqkuchu. Mire chay qhali warma chay denunciakunata ya sarukuykuqku yanqa kunata Frigoincawan tiantianakuykuspa ya paqarin minchaw hamusaqku inspección. Ya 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 willanakuruqku. Chayaruqku hinaptinqa limpuy limpuycha mana caballo aychaq kanchu. Ya may Noemí may chay caballo aycha may qamqa llullam kanki nispan kutiykuq. Pero kunanqa chaqaya justicia tarda pero no olvida nin aw. Justicia divinaqa demoranmi pero manam qunqanchu nispa nin aw. Ta pues tawa watamanta chaqay chay denuncia chayraq kunan kay 2024 kay noviembre killapi chayraq wawqillaykuna panillaykuna kay caballo aycha miku miku warmanchikkuna mikuchisqanta chayraq yacharullanchik wawqillaykuna panillaykuna. Tawa watamantaña prácticamente desde 2021 nichkanchikmi 21, 22, 23, 24. Kimsa watalla, 21, 22, 23, 24, no, 4 años es. 21, 22, 23, 24. Ahí rimachkanchik, Ayacuchomanta rimasun wawqillaykuna, tanto alaraco de otros huk lawpi chayqa manachik Ayacuchopichu, manachiki Vinchospichu, manachik Sucuspi chayta wawqillaykuna panillaykuna. Atún de Jaliwarma con hongos, chay marca Don Simón wawqillaykuna panillaykuna. Marca Don Simón. Wak Libertad nisqanpi wawqillaykuna panillaykuna, manchik manaraq kayta qhawachaykuchkaspa chaqaya. Como ña musyarunkuña wak La Libertadpipas hinaspa risqaku chay naq chay inspección hinaptin imata ruwarun chay Frigoinka chay caballo aycha conservasqanta chinkachin. Pero mana riki maymanpas wischuruyta atinchu riki, wischuruptinqa riki musyarunqaku riki, hinaptin mejor alluq wasiman quykunku. Chiqaptapuni alluq wasiman, alluq nisqaqa a veces insultota hinapas qhawarisun wakinchikqa. Chay albergue de perros chayna chay misti rimaypi chaymi chay alluq wasi alluqukunata chaypi riki llaqtapi yanqa puriq alluqukunata huñukuruspanku chay uywanku anchay wasiman regalaykusqa kay conservata regalaykurqachu rantikurqachu imayna chaytaña alluqukuna chaqay caballo aychata mikukuchkan wawqillaykuna maypi chay pasarukun kay La Libertad nisqanpi. Entre Patas, albergue para perros ubicado en Chepén, La Libertad, recibió miles de latas del lote de empresa Frigón, miles de latas. Alluqukunaqa rika conservachataq miskichata chika mikuchakurqaku riki imapas hinaña rikaw de empresa Frigoinca. No aptas para consumo humano. Conservas del programa Qhali Chay entregasqa karqa a nuestros alumnos de colegios públicos en zonas más vulnerables a nivel nacional. Chay caballo aychata kay qhali warma mikuchirqa wawqillaykuna pachaykuna. Kaypi claro y claro nichkan chay fiscalización ama tuparunankupaq funcionarios de MIDES, funcionarios de DIGESA, funcionarios de Qhali Warma, funcionarios de Frigoinca tantanakuykuspanku riqku. Hinaspaqa chay horaqa chaqa nichkanchik mana imatapas tarimuqkuchu. Vamos a hablar de Ayacucho, Ayacucho, kaychu chay Ayacucho. Ajá, ahí está, kay Ayacuchomanta kaychata qawachaykusunchik. ¿Ya? Ahorita vamos a abrir pues un link. Esta información que está circulando también por las redes sociales. A ver, ahí está. A ver su audio más, audio chanchita ya. A ver. Nos manda a veces cosas para cocinar. Nosotras hemos decidido hacer con la misma cosita, entonces yo había como 3 latas, los demás era normal, pero este sí era así. Esta es la única lata. Sí, los demás era normal. Y esta es la única lata que hemos encontrado así. Y como la Miss, la otra vino, ya le hemos informado a la otra Miss que esto no se hemos encontrado y yo ya le he informado a Javier. Está verde, ¿no? Sí, está verde y tiene el olorcito fuerte. ¿Qué se pasó? Que está hongueado, ¿no? Sí, que está hongueado y hay pelitos. Si lo ve bien, hay pelitos como eso. Sí, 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 sí. ¿Este que es de pollo? De pollo es, de del sol. Esto vence, pero el 2027 todavía. Pero así está. ¿Su fecha de vencimiento está? Aquí está, fecha, 2027 todavía. Wawqillaykuna paykuna kay entiendenanchikpaq. Pero prácticamente está Kaypi así. Madre de familia denunciachka imata mana caballo aychamantaña sino queqa chay conserva de pollo polluchamantaña. Chayta wawqillaykuna paykuna tarirunku latata kichaykuspa hongosniyuqta, o sea, ismurichkaqtaña ya. Manachu naranjata ima ima Sí, frutatapas esto dejaykunku está. qunqarukunku Está hinatinqa ya. hongueado. Quqaramuytaña qallakuykun anchayna quqarasqata tarirunku wawqillaykuna paykuna. Y chayta tariruspa kunanqa imata ruranku. A ver, esto vamos a cortar ya y vamos a sacar esta entrevistita. Nispanchik intervenirunku wawqillaykuna paykuna kay Ayacucho llaqtapi Fiscalía de Anticorrupción paykuna aparunku chay llapa conserva de qhali warma wawqillaykuna paykuna kay Acuchimay lawmanta. Entonces kay Ayacuchopipas wawqillaykuna paykuna nichkarqanchik Punupichik o huk law suyukuna Ayacucho sutinchasqa a nivel nacional kay qhali warma mana caballo aycha kaspapas chay mana allin conservakunata qusqa warmanchikkunaman chaysi warmakuna riki wakiqkunaqa siqsipakuywan rasca rascawan sarnakunawan hapichikusqaku wawqillaykuna paykuna chay ta mikuruspanku. Chaynata rimachkanchik kay madre familia. Y por lo tanto, kaqayrik Fiscalía Provincial Corporativa especializada en delitos de corrupción de funcionarios de Ayacucho, del segundo despacho, kunan riki chay diligencia nisqanta ruraykullanku hinaspa chaqayaw huk lote de conservas de pollo marca del Sol nisqanta aparullanku del Programa Nacional de Alimentación Escolar Qhali Warma, o sea Qhali Warma a nivel nacional mana allin conservakunata mikuchisqa warmanchikkunaman wawqillaykuna pallaykuna. Ah, pollo kaspapas o mayqin kaspapas hongueados ismurichkaqta utaq vaca aycha kaptinqa caballo aychata vaca aycha nispa. Chayna intervenikunqa institución educativa número 38 9 84 10 del distrito de Carmen Alto wawqillaykuna pallaykuna. Chaytataq apaykuchkan kay investigacionta mama fiscal provincial Carmen Vilches Bermúdez. Chay chay padre familia denunciakuptin riki paykuna ahí mismo pawarinku. Allin chayna pawarinchik señor fiscales chay taqwichakuychu taqwichakuykuychu suma sumaq hinaspa riki a ver willarimuwankiku imatas tariruyankichik hay qhali warmapata. Ah, ¿qué tal gobierno? Warmanchikkuna chay mikuchisqa warmanchikkuna chay mikuchisqa wawqillaykuna pallaykuna institución igualito también ha intervenido no solamente esta institución educativa, ima institución también karqanchik de dos instituciones educativas han intervenido. A ver, institución educativa número 38984. Y asimismo intervenikurqakutaq kay institución educativa inicial 43 2 1 16 nisqantapas wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chaypipas igual kachkan chay conservas enlatados nisqan riki productos Qhali Warma. Ah, etapi mama Boluarte. Mama Boluartepa ministerionmi karqa manaraq presidente kachkaptin. Kunan presidente kaptinqa astawanña Qhali Warmaqa mikuyta aypuchkan llapa llaqta runaman, warmanchikkunaman, tukuy kay caballo aychakunata, chay mana allin mikuykunata. Y chay chaywanchu warmanchikkuna alli allin estudiante karunqa, manamiki warmanchikkuna chay intoxicakuchkan wawqichalay panichalay. Bueno, chaykamallariki kay rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna ña 10 horas mana chaykullachkanchik, uf, wakin willakuykuna qhiparullanraq. Wakiq willakuykuna qhiparullanraq porque achka willakuykuna kasqanrayku. Pero kay accidentes chaykunata riki ñawinchaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna manaraq tukuchaykuchkaspa accidente de tránsito pasakurullan riki kaynaman waka Mollepataman rinapaq wawqillaykuna pallaykuna chay ruta 21 nisqansi riki sarurun qhari masillayta astawanqa wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Yuri Misael Candía Ruiz 30 años. Imaynanpitaq sarurun paysi riki pawakuykunman kasqa kikinmanta puni carroman kaq kay huknin fotopi qawachkanchik hamuchkan riki hamuchkan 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 ruta 21 rikuriykamun chay turismo Chancos nisqan chay rikuriykamun hinaptin chaqaya pawaykun carroman hinaptinsi hawanta chay carro pasarun hinaspansi chay ratuchalla piqarun kay wawqichallanchikta wawqichallay panichallay. Ah, pay 30 watayuq kasqa. Ah, ven, yariko wawqillaykuna pallaykuna. Y imayna, porque tumpanmanku karqa kay carroyuqman, qam carroyuqmi sarurunku, pasajerokunapas quizá ni cuentata qukurqachu rika. Ay, pero cámara seguridad grabarusqa wawqillaykuna pallaykuna. Cámara seguridad chaysi hamuchka hamuchka según cámara seguridad chay chay cercapiqa. Y chay pawakuykusqan lliw grabasqa kachkan wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynata kay wiraqucha tayta Yuri Misael Candía Ruiz tukurun vida challanta kay Huamanga llaqtapi. Ah, ¿qué tal runa? Carroman pawakuykullas kikillanmantaña. Chaynata riki wak Huanta lawpi wawqillaykuna pallaykuna pani challanchik riki chay mana allinkunamanta iskapaspan mayuman pawakuykullanman kasqa chakaman chakamanta riki wawqichallay panchallay. Chay riki pasakullanman karqa tuta chawpi tutata más o menos 2:30 de la madrugada nisqanta wawqillaykuna pallaykuna kay panchallanchik chiki fiestamanchu santomanchu imaman yagrirqa. Chaymanta riki sinka kutimullachkarqa chaypita riki suwakuna riki suyarusqaku wawqillaykuna pallaykuna y pay panichanchikñataq riki mayuman pawakuykusqa kay mayu Acosca nisqanman kay Huanta lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Chay suyarusqaku chay iskay runakuna ninmi riki, chaysi riki atipanakusqaku. Y chay suwakuna mana imapas ruwananpaq riki mayuman pawkuykuspaña iskapallanman kasqa, chayta riki antes rikuqninkuna kasqa, hinaspas yanaparullanku kay panchallanchikta y astawanqa riki takaylla takapakurullanman karqa riki producto forcejeo chay mayuman pawaykusqan riki, pero mana riki antes wañukullasqachu nitaq mayupas aparullanmanchu kasqa riki wawqillaykuna, más bien salvakurullasqa, yanapaykullanku vecinokuna, hinaspa riki hasta hospitalkamaraq riki chay kirinkuna atendiykachikunanpaq aparullanmanku kasqa wawqichallay panichallay, chay nichkanku riki según comentarios chay zonachapiqa peligroso, peligroso, chunniqniqchan chaypim suwakuna siempre suyan nispa riki rimapakunku wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynataq riki chaynallataq avionetapas wak Tarapoto lawpi riki chaqaya aeropuertollapi, aeropuertomanta riki pawayta qallachkasqa hinaspallas chaychallapi pakchakurusqa wawqillaykuna pay puytikurusqa chay avioneta wawqillaykuna paykuna chay pasakurun kay Tarapoto llaqtapi kay riki pawarichkarqa kay aeropuerto Guillermo de Castillo nisqanpi riki hinaspan chay manaraq pawayta qallachkaspa altuchaman lluqachachkaspan riki pampaman chaqrispa chayarun wawqillaykuna panchallaykuna qhasqun pachalla chay willakuypi chayarimun riki astawanqa mana ancha sachakuy kanchu mataylla chay avionetallata ni choferpas mana nishu dañasqachu kakullanmari karqa wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynaqa, a ver, chaykamalla riki willakuy wawqichallay panichallay, porque manachus más accidentes nisqankuna willakuyqa kakullanñachu, sino queqa ya tukupayninmanña chaykullan. Chaynaqa wawqillaykuna panichallaykuna ripuchakullani aviachakullaniña ñuqallayqa paqarin punchawkama. A ver si tenemos algún comentario, a ver si por ahí si algo con algo más que decir. A ver, mañana kanñachu. Bueno, chaykamalla wawqichallay panichallay kay willakuyninchik runakunam puñuy hapiruta ripukusqaña. Ñaqa runa kachkarqa kunan kanñachu. Ripukullan.